lektik lagi happy bang rapet Yuwa Morcha Hamaiku Subhas lektik pen cenglok pini nil tu bang rapet agak keduan rapet te nang litum puana por pen stameni tu panakang hong purun mai purun ni mali bong mali tu nilam ke jai jai prang prang Cengsi nang litum kado kawai panika sama kanam pajar tu karam Cengsi nilitum nang litum han dia cuhang lo athe nilitum apor pathi ke baji kepsi ke pathi lada ko ta nilitum bang sitame anutin da elong vet kalidan mat komane ka pregadim tap tap ka pregadim ben ka cetong mat nilitum kame ka cetong der hoilo asi nilitum kame lada nang le der hoilo nang litum dia pon duksi ning cetel kening di alam duan kami mukan lapu falang li district along Mohila Morcha along Klembang pi along pi bai du di lab lo ni du di alaman ke avelo ta boy fit kami kaning di dam ji ke ni alam ni menang taram der pon ni ning ji pon ko ke cengsi ke ilitum ke cemat tanang ji ke pilo no ilitum khai apan cemat hapon nang ji khai apan kemat tanang ji pulo te ko pilo ini tumhan komat si nanga cari pon ma halapan kecengsi lang pon ang di kecengsi komat si nanga cari pon no pulo te ilitum karbiang long ke ilitum metang karbi khai ban kecing hon parpik abang pulo mate aning ke me parpik abang pulo ilitum kecing honai man kido doktor kugram bang sar la pente lang perlong komat si cari lo pulo te alang ilitum inolap karbi anok wi pulo alang li ilitum kecing hon lokal mesi anpata karbiang long ton mas ton selalong iem sar muduram lekte nili kopia kopi lawang solang kaning jenang kok mah pagalahan ilitum kado kabe labang so marat longri ang kang mate wildlife sanctuary ang kang kado kabe rong koira hini akar biarong do labang so arong along ke ilitum karbi pen badet ke kapre ka khai ke madu khai ta belo nasi la pente lage si marat long ri long lo plote lage sarkar en pen pathik pon ke lage bangso marat long ri long plote lage jontu janwar ka chopana dim busi kuku jontu janwar ka chopana dim ta la bangso adim long ilitum karbi atum ke do ke ningkan koi thong ke ba bat si dolo lasi labangso akisung ben ka cepa jog je pan kedam tangani ilitum asar muduram lekte sar ka bor ipon pen lapente ilitum kacing hon man kido konsil long cm sar doktor tuliram long hang alang litum ka bor ipen pen ajok dc office along isi ka ceparai pon tolo je tribal asu atum keduan adim malong abangke thir pene padonang kusi haladak DFO tum dolo ACF atum dolo ranger atum sitami alang litum dolo haladak chingwai kela sonno je ilitum 2005 aningkan forest ekalong aron hoi wangsi labangso ilitum karbi arong mate labangso marat long ri arong long rong korai hini atum han koson si thir thip pen ke padulong lima laso puthak si li tumas paching hon man kido iam sar muduram lekte hin pen kami alang li siam sar to theng no jai do no lapente lason thak thak si kaprek iam mec tum kami alang li tum methang alam jai don pen nonason ilitum labang so ha waralong labang so rong koira hini arat kido patir tip dia pan bangke alang litum bor ibos labang solam ni liga than ke nang litum cobai dat mati cobai election hut vote na cho hang jot ta hai meni ta labang so mai ke kedam tang rui re langsu pachu aklam long ta menang litum kado ka beta dun bon hola dak si rui re langso long ke padu pon hut hola sut si ACF litum lada northern range lo phong lok pera ACF lo sarpo inti katar alang li si ningje lo labang so ahawarang kang kedo rong kara hini arat dongge nang litum ningchi pabinang nilo nang litum thip pensi
ladak nang litum do dun long po mati do pon long po labang si claim pon lo nasi non por bang ke litum kaduk kabis tame isivet mati private inkling si kachingkling dia por nang litang lo ate gupi pot na polo tangke ilitum nona sorkar ko an manangarap kedam tang ningkan ke paprangke labang so sorkar kongres au kenang litum manangarap re data hemene election hut bang po nang litum hanang pu po je nang tum jong si ni tum afan vote nang jok jelo plete penmat nang tum han ni tum gada penang plung pun po la puta ningje kang ta hailo mene sabe nona government na bang ke la pugali nona government na bang ke ilitum labang so ron kora hini arong araratum kido kithir thip ji fansil tum nang claim nang tam pi pondo la pende ilitum MSc an parta EM lo sar mudhuram lekthei alang li sitame un an ke labang so rong koi rahini marat long ria ar lo ke do arong aphan ke alang li keching sisi kai ke mata priority pi pondo la sinang litum kado ka visitame ning cepa pi ponang nelo mati ning cepa binang nelo nang litum non konatma ke do ladak si thir thipen dolong po nang litum kowele chwar cheji ta chwar sinon mane ke video chwar cheji bang to non amde ka prek methang ke reng ji phan mang ke madri sitabe ison anutin ma sakuria bete tahai mini la ke reng ji phan ma ke nang so la sila hai na methang jong jong pen mane ke han so kiti jong lai so klem nang litum thang aki sunga belo la dak si nang litum thir thipen dolong po la lo la pen te mo pen bai do ning che lap lo neli pachi din hek lo porta do lo nang litum anutin stami meeting gar juge select duk mati di la la asi hini ang deng bang ke la mo pen pugom bai do pulo ration card nang ji pulo te kechengsi ko pila nang ji ke documents nang ji pulo te kechengsi pila ori poke ilitum voter ID se mar dam nang ji kabe to mange voter ID se mar nang ji pulo te kechengsi ilitum ko pila school certificate nang ji school certificate ke kyong dum tuma avenet titi pipar lo pulo te mane ke ape ahema lo ape nan long dun dui po mati penan do kok po ngi hala so school ke alang li ka chedam sangrang ti do kok ti labang do kok ti la si kechengsi ke la lo ilitum pomane jong si school dun delo ne ke pining proxy ner cap charlie chot po busi tame nang li charlie le lo plote nang li hadak certificate di silong ji la so certificate bang nang li sibi kok nang ji ate nang li jetia voter ID se madam ji plote nang li labang so school certificate nang beg ji la si school certificate ke anutin tame ilitum ka sibi pon ke nang sot lo an pars tame do thulang la ke par plot lo ang pars ta do thulang ilitum labang so Aadhaar card abang sitame ilitum labang ke priority pinang po ke nang sot nai lo athe nang li jong si Aadhaar card available te nang li ration card ka che apply den ke nang undi to nang li long ke lage ration card bang velu nang li form ke la pusi ko chat mandat po dake ko chat si mandat po la sila lo hini yang lo apen ke thoma bang ke nang sot nai lo nang litum ke anutin sitami mat ilitum la he anutin sitala po korte bang thom dolo te direct ke ilitum ke hemprek jok dak po mati tala so hempre ka bang ke li government an paklang le titi he non anta hem isi dora pet lang si government nang mata tha lalo ke pat ke nang sot nai do la bang apilo plote nang litum no si hempre dolo pote house number bang achte lar ke nang sot non ason da alang li hem lo plote nerkep lo hola da stami korte siver lo pota lade lang plote nerkep si dober bomati ration card ke nang li apply patang alo alang li lepu to bisau apply pa prang adlo plote hola hempre ke domi bang apply don lo plote hola ka long lelu alang li men dolo mati so house number pen ke alang li silong po kasi hola ka chepalong je fan ko pilo claim nang plote bialo dom pen nang litum chingkisi house number bang si 1 2 3 ma kho go samila claim bonang po lalo la jong si chok lap lo plote nang litum document chok lap lo plote nang litum ration card ke long le alamat si avelo
Lapen de labang so ration card abang ke pilo ilitum mata tha ke ration card chole sang ka chuen dunjia phan chotle pusi mata tha tal lahen lo ituman kisonang lang iji card lu ningkani sialong lak photang kanang itum purial isi phanang athik pi pondo labang so ration card lo komane jong si pine accident det so padet padat pulote labang nang litum labang so ration card pondo pulote nang litum han Ayushman Bharat Prisia card duji Ayushman Bharat card nang pa active pipo ang parke nang litum phan ki so sitamit lak phopling politik tak labang so pharmacy along pen sitami hospital along pharmacy do mati nang litum private along ni sitami la so ration card paklang lo pulote labang chok ka ti la pharmacy long sitami la pon po pharmacy dong pon si nang litum paklang dam nang po ang kihadak nang litum han dawai nang pipo hospital lang ko anma bill ke pleng anda labang so lak ho pleng klitik tak nang likat pek ti bat lokot nang litum noya ke air da hospital han tikang nang nilo lalo ke thombang ke la pente mupen bukta ning jelo la urun do yalambang ke dam tangani la kisi arjan tum he thang bak bitum la kisi ke ot arjan tum bang atum urun do le thangale velo la ke pharo re ini ra phoke vet pusina pu kiduk de dara ta tume pharo hi ini ra pre phoke tak do piglo athela bangso pharo hi ni ra pharo pre ini ra phoke balong pharo pre ini ra phoke balong ile tum cheklo jona ro son ke chona mun lo hemso tum ke nang le tum jong si ingti dor de det men thu dor de det nang le tum ar deng tangka be det lo prote labang so tangka pen nang le tum eson soni ke nang sot hem kajobochia hormu ke chenam long pu lalo lapen ke son dalang PM kisan bu isi dalang sai ka chuti ki ara datum cheklo jon no ningkan disilong kisti ke thom piji surihini tinta kisti do asila jong si mani apply don dilang prote non ke election no pot juna cheklo tarik di ke result pipo government jong sine ini lo prote labang so scheme kami pusat implement det po Nasi labang so long mga nang litum kadok kabis na may lapu alang literang sanghu dolo mulpen ke ronghang sanghu dolo alang litum pen juga non kenang sot pulo te lapu alang litum paido tum dolo jo alang litum pen kontek no lalo lapente kipadusi lo nililam thanda pan pading de la port adolo pot la swalo so tumbang aprang apilo theng pen po an chutu najat po amihi do po mane ke ahem ke la sarnung ting hem ke ik sang ti sarnung ta pakolong ik sang ti do ko ki sona rai lo la so bang ke non bang ke iri tuma prime minister Narendra Modi kamatha ponpen alangli tame alangli swalo so han ka chin hon parpik penajo swalo so tuhan pradhan mantri ujala scheme bu sidolo gas ake joy pen kadu ko be nang tum apply don mala gas apply don long ma ration card e long lap lo manang litu itu talong lelang sangat kah nah ini ke long di Dokumen kalau kecing sih ke dokumen pun ini open belum mati dokumen bang gak cepat cokan yang sot ili kela mani soal so tumon supin so tumon da school iri bublo prote school am jedam haye det khera krong diti labangan ang nilo partang lo non ke bang mio mi tuman gela tanang le nangli tum stame nangli soma tum stame school itu iri bub stame certificate bang ke ulai pidam ke nang sot nangli tum lalo kasi gas dong si apply prelang prote mo pen dak lo mo pen ason dak les सरकार ना ini dat lo pulote labang so scheme bistal me putot ini tum implement pun fit labang so puta ke alang li ili tuma prime minister lo Narendra Modi ji alang li sistem ningje pon lo nasi labang lahai kaddo kabi scheme puta ke palang pon cari di pan ili tum dak tukang lalang li terang sanghu dolo rohang sanghu dolo adema nang li tum ladak pen ala board committee presiden lo sikon bo sipu nang litum alang li ke alang li phana chetong daim bolotan phar kong bi jam nang kogi la soda ka dan takko anon ya jak ding lang
hola panci tong nam de lo pulo tenang litum arni si ke mamnu asia jada sonta hola pen pace kontek waji fan alang lipen la tirang sango pen rong hang sangoan aku pikang lo alang litum la dagaro ang kisung la pen hola kijung lang suara ta kisung ke nang litum bahini le lang ponik non na pen demo pen pulo la skim isi hini alam skim alam ke lo kado kabe ke rong kripli yang kang do nang litum polling station no isi veta polling station na long si rong kripli do kok pulo te hola kiron ke baka bangta pasing bar asap so kisung do cheti panan ne chok chip pachat la ke tupo he tak kiron ke baka bangta asap ke pasing barabang so ni hor munang le chot pote rong kripli ara ta phanili ko son si pachet kang kuma labang asap so do kok di si kado kaweta ile tum cethan cimum pon bom nang po ke chok chue di manta ile tum cepakeng pon nang po lapente Josemet pet alang litum dolo labang so polling station barelong abang middle wing pathak bondi fan bang nang litum prap jin pen survey kuri ate dak pen mat atum hot dak barelong an ke dan bolet nitum barelong pen bukulian dolang ajak di Sistem do dah. pan ba kajak dolang nang litum lasinang litum sarari dengan alongan bang non lapente na non bat ke rui lang so LP school ta dolo Dulu. ladak center nang ji pradang litum bang non rong arat doan la rong ni chot chelo la puta nang tum rui lang so ta rong ni rong thom ne dolo kaddu ka be signature and rapra sara king ri application bang non sara hin ben forwarding na pat kori duna nilitum jog jak la pu alang litum jog jak nang cerap dun pola pende ke bang jilang non bang ke thagon ni det pumati ke bang jilang hu bang ke nang litum la da center wan det lo na apan than si nilam ting to ni